Mbunge ya kaunti ya Meru nikurukitie miswanda iri nindi muthenya wa rwari jwa gutigira nindi thirikari ya kaunti ya Meru nikunenkera ngugi cionthe ciegie municipal kiri mbodi ya municipal kenda nindi yumba kurita ngugi bwega na kinya kuriira rwang'i rwa miunda kwagirithia mianka ya nteere cia uriithi miankene ya Nyambene, Isiolo na kinya Samburu. Muswanda jwa mbere jutongeretwe ni MCA Kinyua Muna na jwa ili ni MCA Mwende Ithili wa wandi ya Kithii. County Assembly ya Meru niumbite kwithirwa ikirukia miswanda iri. Muswanda jwa mbere ni jwa kwinyiria utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru gutigira ati ni kwa municipal board mainya jonthe jaria jabaterie niketha bomba gwita ngugi bwega. Ngugi ni ibati kuthingatwa i mbeca. Twaejana ngugi iria tukwejana ki municipality, ikaewa mbeca, ikaewa mainya, ikomba kuritira antu betu ngugi. Lakini mwanka thaa iji guti municipality jwa jwi within Meru County jukurita ngugi. Na iromba rietu narua tugukurukia motion jwa kuuria thirikari ya county government ya Meru yumbe ku release functions through the department ya land, nikenda municipalities cietu ikaomba kwa operational. Iturarusire mbeca inyingi kuma ki World Bank, na tutikwenda trend iu ite uu. Tontu kinya riria ringi twari mbwa pengine thina na thirikari iria iri o Meru na yebera, twari na thina nontu bwa kwithirwa batendaga ku delegate functions ki bodies o iria thirikari ikiriitite gisheria. Kuringana na MCA baba, baugite nandi Meru itiumba kwa city ukethugutha mainya jonthe jatanenkerwa mbodi ya municipal, aria inya bakomba kwagirithia mantu jegie kuthurania ugoti nkuruki. Uonji bwa revenue, mbeca cia municipality ya Mutindwa. Ngugi iu turenda kunenkera municipality board nontu county yonthe, revenue board ya county irioja 380 million per year. Na municipality jwa Mutindwa kuringana na board iku ibakuga bakaya autonomy. Mwaka jumwe bathira bakioja between 800 million to 1 billion. Ni ati riria World Bank na other financiers bakwija bagatake stock ya municipalities, kenda baeja na mbeca iria ibati kuritira antu ngugi, ibakwija bakethira municipality iji itikurita ngugi na mbeca ikaura inyingi mono. Mwanka thaa iji itutete more than half a billion. Meru ni kubangwa ithirwa i city. Indi itimenya kwithirwa i city, itibangite municipalities iria i within Meru County ithirwe rungi bwega. Muswanda jwa ijiri ni mantu jegie kuthima mwanka jwa Isiolo na Samburu, nkuruki eka 1050, ngiri bakuuga nandi antu ibambite kujukia na kwigitira miunda untu buria butibati. Nontu twina kithaka gitawa Nyambene National Reserve, kithaka 640 square kilometres, kana 158,000 acres, iria cii naara Rwanda, na cii below the Isiolo Modogashe Road, naara iti piu, na ikiambirite ku encroachwa ni antu ba kuuma side ya cia Isiolo, Turkana bayuri nao, na kithaka kiria ikia Meru. So, ibo untu tukwenda tubithirwa resurvey na tumenye kithaka yetu na aki ucokera, nontu ikiangasitire the year 2000, na gitachichia land use, bado no kia Meru. Na bara bendene ya conservancy ira bakaumbe kwingwa kisheria, na bara bawaete miunda ina titles probably illegally, nio ikaumbe kuthiatanwa nio through the county, nontu county nio custodian ya kithaka kia community kana kia antu, kana ira itawa public land. We think as the assembly na the executive, twone ura kithaka kiu giatethua kuumania mantu jaria ario, kethirwa ikuthimirwa antu betu bathimirwe, na kethirwa ikuria njira ingi iria yatuma kithaka kiria kithwa ki safe, tucwe kenda antu betu bakethirwa baitethua in that region, na ithirwa ina So, ki gietu kia Meru ni gietu, na gutirio kiatuika kia any other community. Muthuri Muriuki